khe ye nang nini media takhu rao ro phai souhphaimo ni bagoi ye bari khe khakchangmo yaphai ou. Tini yo chung sasu, nang dei khe ye chini joto Bru bungso rao thing yo chung sirim chungmo khe bo thanngnai 3rd October 2024 wo nini Sikha Bhavan bo Bru, Kaubru Language Recognized Expert Committee ni meeting wo je chung joto bai ongtolai ye lalaimo bthaima, abo ma no nang dei khe chung joto no siri nai bai ye chung bo kabolai ja mi. Chung nini bo ni bthaima wo poila wo chini present Tripura government no khakchangmo kauma saphi ou chini BSA thing yo. Khe abo loge yo chini tre special khe khakchangmo kauma saphi ou chini brom nang MLA Pramod Reang no, bung betha khe nini sak baithang pho sak thaimai bai khe taoh wo chini Bru, nini Kaubru recognize ni haba taoh wo asuh jora phai ye kasa phai ha. Taoh ni present position khe bodei khe ye chung no government bai two option ri ou. Poila ma option khe taoh jora wo Tripura wo state ni, state minority language ni hisabe recognize ongmo le Manipuri ni language mungha chouh sei. Hing khe tre tre matang kau rao le abo dei khe ong ya khou. Hing khe taoh wo nini state minority language le brekhe brekhe nai rao thusi phinai ba brekhe brekhe rao kláisi phinai. Abo skang pho kuno nini criteria, rule, regulation snammo kroi. Hing khe abo ba ye taoh wo nini committee kta kha snam tong ou. Aro chini Bru ni expert committee ni member pho keha aro kláisi phi ou. Chini brom nang nini Tirthoram Reang, assistant professor. Hing khe aborao ni samung khe khnang phuh wo nini government no state minority language le buktui buktui ma rao kláisi phinai, abo criteria snam ri nai. Hing khe abo brang criteria snam pai khe government rao abo no haba la nai. Hing khe abo le sa long process. Bo keha, hing khe tre keha process phi ha, chung no tre khe sa phi ha. Taoh wo Chakma takhu rao, hing khe tre Mog rao, tre nini Halam rao, tre tre rao brekhe school wo introduce khe tong ya. Janja ni kau no. Abo dei khe nang le nang Kaubru pho khe mai ou, taoh wo nang dephi doi la nai hing khe. Hing khe chung joto aro tongsinai, meeting tongsinai chung joto expert committee member, tre BSA ni thanngsinai rao joto chung khe, invitee member rao khe chung khe nini abo state minority language ni je haba, abo pho no chole tong thou, nini aboro chung chole tongmo dei khe thanng bo brekhe kláisi aboro pho chung tongsi, ma tangsinai. Hing khe taoh wo je Chakma language rao tre tre rao brekhe ye nini school education no nini introduce khe ya. Chini Kaubru no pho no nini abo dei khe nini khera di hing ye hing ha. Abo no chung joto ongprolai khe government ni representative rao, director, tre aro wo nini deputy director, nini research officer rao. Brang sa ha je, thik ase. Taoh le khe nini abo Kaubru poretma je syllabus, 1, 2, 3, 4, 5 je elementary education je bibhinno syllabus tongo, abo soi ni nangnai. Soi nai khe abo le nini module committee. Module committee kha nangnai, nini module committee khapai khe nini brang se nini abo NEP 2020, hing khe NCERT, SCERT ni je guideline curriculum brekhe tong, nini abo no nini ruh khe ye brao abo dei khe boi frame ba syllabus ma snam nai. Hing khe nini abo ni loge wo chung no tre khe hahphi ou, nang Bru student tongmo rao, Bru student tongmo rao, nini abo dei ma school rao le bsa kaphi. Hing khe nini chung nini skang chi list thir khe pai tongmo 600. Nini out of six district wo West Tripura bai Sipahijola khe chini Bru rao, chung simo dei asuh akhe bang ye tong ya, ba nini akhe school rao pho asuh kroi. Abo ye soita district no chung poila ba tari ri ha. Hing khe tre khe phaiphi ha, abo nini kma hanai 600 kha ni school wo phrung khe ni khe 600 jora Bru master nangphi ou, ba ta sasa kha pho nangphi ou. Hing khe abo le tong de tongphi, ba abo le nang simo de to tongphi. Hing khe abo le chung pho urdu khouh nai khe samai ya. Hing khe abo samung le chung nini department de khe ni na nana de khe nai. Brang khe sa ha chung department de khe khe chung pho sisa le somoi nanai. Nini tal tham, tal broi, tal ba, tal douh rao pho nang thanngmai pho tong ou. Aro khe nang BSA rao le abo haba no nang saikhouh ti mani de, hing khe ha. Are ong khe chung salai phi ha, chung nini, chung no dabi khe tong ou ba, ang ba ye chung saikhouh ye tini mong khe tasa donai. Abo ong khe chung saikhouh khe mani, chung nini ma tang khe ha. Are ong khe nang saikhouh tinai khe, Bru teacher rao ni list nang ri di. Hing khe Bru student tongmo, aro Bru teacher tongmo, abo dei ma school pho nang ri di. Hing khe abo pho no class keha wo at least nini NCERT ni guideline mote wo, khrouhchi, 10 nus le kani nang ou. Hing khe chung jehetu abo ni guideline phathar le chung thanngmai ya ba. Hing khe abo dei ma school nang ri di. Hing khe tre keha second wo nang tuhphi tin di nini, Bru students rao, othocho nini aro wo Bru master keha pho kroi. Hing khe Bru master nini tre o being zaga wo klái tongnaima rao, abo no pho nang tuhkhouh ye tin di. Ni abo no rao no nang gothelaimo mo tangmo khe nini abo no abo jekhane Bru students rao mo zaga bo no aro wo nini deputation transfer dong ha, bre bre khe gothe chung tuiphai nai. Khe nini chung nini bo, school list, Bru teacher ni list ripai khe brang nini, kma hanai brang ni je brekhe ye process tong, abo process khe ri ye brang governor bai khe notification khe ri nai. Notification khe pai khe le nini Bru teacher rao no orientation training brang tang nai. Hing khe jang module committee ba syllabus frame khe nai brang bo brang samung chole tong nai. Nini abo dei khe haba lama ni khe taoh jora wo nini ang pho meeting wo chung no je sakhlaimo je rehmo ni poto wo. Hing khe taoh wo chung no nini ang pho samo no chung no nang nini ready tong mi khe tini loge loge pho je abo module committee no tuba syllabus committee aro je tongsoinai brouh ni mung nang khunang di hing ha. Chung abo brang bai meeting pai ye achouhlai nai ha, chung nini chini thing yo asuh chung ta si ya chung suh ya le rimai nai ya. Jang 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 zaga ni pa brouh ni kláisoimaimo, pa area ni kláisoimaimo hing ye chung ongkronglai khe chung nini yakgu ri nai hing salai phai ha. Hing khe abo dei khe nini Bru teacher ni list, hing khe nini je school wo Bru teacher tongmo, hing khe nini abo kroimo, tre zaga wo chini Bru teacher rao deputy klái tongmo, abo rao pho chung ta sisa rtuhkhouh ye mai nai ya. Hing khe chung no nini keha tentative khaphai yamo tong ou, nang 19 October ni bsing yo nang ri ye ma nini zai ong nai di hing ye. Hing khe abo dei khe no chung nini tini yo, chung Bru Sahitya Academy ni ching pho abo dei khe chung haba lalai tong ou. Chung nini, bahanai, khnai sui ni bsing yo chung nini abo module committee yo spo spo tongsoinai, abo le chung ri nai. Bini por khe chung asa khe ou 19 October ni bsing yo no abo Bru teacher ni list rao pho chung nini aro wo joma ri nai. Hing khe chung abo rao joma ri pai ye chung asa khe ou, government thing chung asa khe ou je daiphri phi no chini abo notification rao baihkhouh nai. Hing khe abo rao jodi nini daiphri baihkhouh ya tongmo khe chung BSA rao pho chung aro tre nini, brang bai krunglai ye ma bukti kcha tong, bukti ma tang tong, phali bukti ma tang tong, chung abo pho no nini, ma hanai thanng ye, i khursa, i khursa chung ong tong nai. Ang ba ye tini yo chung nini joto, Bru bungso rao thing yo kabom chumo, chung taoh wo nini, chini takhu Chakma rao ba tre tre rao je introduce mai thanai rao, abo dei khe chung pho nini taoh wo mani haba ka tong no, nini, asa khe ou daiphri phi no chung mai nai hing ye. Hing khe taoh abo dei no chung jang haba pho no chung malai nai. Khna pho chung nini abo, Kaubru elementary education no nini, ma hanai introduce ongmani notification mai pai khe, chini bo module committee ni brang bo committee nini government yo notification mai pai khe brang haba lanai. Abo haba la phuh rao le chung bangma photo rao no nini, chini Bru soimo, chini Bru ni history background, abo dei ma story rao, hing khe chini Bru writer rao soimo, abo dei rao pho chung nini abo, chini boi yo chung kari nai. Hing khe nini abo pho chung nini abo, NEP 2020, abo ni je brekhe guideline tong, NCERT ni brekhe curriculum tong, abo ni banner wo chung ma tnang nai, abo ni phathar le chung tnang mai ya. Nini abo dei kheno chung ong nai. Hing khe taoh wo, chung je simo ni mote wo, sasu simo ni mote wo, hing khe brang chung no brang sasu guideline rimo ni mote wo, chung nini bo language subject ong ba ye, Chini Bru rao soimo rhymes ba nini kma ni chora, hing khe nini Bru rao soimo kobita, poet, nini poem, abo rao no chung nini khnang pho chini boi yo kari nai. Hing khe abo dei khe baoh ye chini Bru bungso je soi tongnai rao, nini brang thing pho kaba wo nang soilai di, nang nini matang khelai di, hing khe je soimo nung, abo jate boi yo nini kma hanai kari maimo dei khe ye nang pho no abo nang soimo no question answer. Abo pho nang sasa snam bai di, nini boi yo kari nai khe abo rao pah nang wo ba. Hing khe nang pho no taoh wo nini tre tre bini boi, class 1 standard ni, 2 standard ni, 3 standard ni, brekhe choli pai tong. Abo pho nang pho abo nai di, abo no pho nang pho follow khe di. Hing khe nang sak pho no abo no soing thanng phuh wo nini NEP, hing khe NCERT ni curriculum, SCERT ni curriculum, abo no pho no nang website wo nang khusa nai khe, brao ni guideline, abo no joto nang mai nai. Abo guideline pho nang pho pori di, nang pho nini arong khe nang jang abo thepha soithi rao pho pah nini khaukchimo rao kroi nai. Hing khe khnang phuh wo bo module committee rao pho nang soimo no nini abo boi yo kari ni baoh ye choice khe thing yo nini betha khe khaukchimo kroi khe ong nai. Hing khe chung bo paiphi ye khnang phuh wo nini tre tre rao pho chung khnang chini mass public, chini Bru bungso rao no pho, tre tre intellectual, tre tre rao pho chung nini bo module committee ni ching yo sasu rao le nini kaukti lamo rao tre tre rao pho joto no tong nai. Bodei khe ye tini yo chung bo Bru Sahitya Academy, BSA rao pho nini nang chini Bru bungso rao nini khoha khonoi rang nangkhruh ye, bo mthoh khalai ye, nang rang tuisa ye, abo rao no chung pho sphái no nini haba la ye tini bo suh jora ka tongmo. Hing khe buskang wo pho no chung asa khe ou chini Bru bungso rao thing yo, chung bo nini jotokhon na porjonto nini government bai full khe ye nini recognize khe ye nini akhe bo ni baoh ye nini budget ba he se chalu ong thanng se jora le chini BSA rao pho nini tre no rangkho poisa di je jan khoha khonoi maimo nangkhruhlai no tre tanglai ye, tre nang ni kaukti chung nini mai ye no, nang nangkhruh mai ye no chung bo ha pho no tre suhplung khe mai nai hing ye ang asa ou, joto no khakchangmo yaphaih ha nini BSA long live.